Konsellu Ministru autoriza despezas ho montante liu tokon 16 ba dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise. Iha reuniaun Konsellu Ministru Tersa ne'e deside autoriza despeza ba dezenvolvimentu kampu gás Greater Sunrise nian, atu garante katak kadoras ne'e dada mai Timor-Leste, tuir projetu ne'ebé aprezenta husi Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro. Ho deliberasaun ida-ne'e, Konsellu Ministru autoriza despeza ho montante dolar amerikanu liu tokon 16, ne'ebé sei ezekuta entre tinan 2025 no 2027. Objetivu atu implementa programa A13 husi Orsamentu Jerál Estadu nian, ne'ebé inklui dezenvolvimentu husi kampu gás Greater Sunrise, no realizasaun estudu no inisiativa nesesáriu sira hodi garante kadoras dada mai Timor-Leste. Tuir lei, kualkér despeza atu inisia prosesu aprovizionamentu ba despezas ruma ne'ebé mak liu 5 milhões, ministru sira, ka ministériu sira tenke ser mai aprezenta projetu de deliberasaun ida, hodi husu autorizasaun. Entaun, ohin ami mai husu autorizasaun ba atu inisia aprovizionamentu ba estudus espesífiku ida ba kadoras Greater Sunrise nian mai iha Timor-Leste. Estudu ida-ne'e naran jeofíziku, UHR, Ultra High Resolution Survey. Negosiasaun, felizmente, ikus-ikus ne'e, foin daudauk, depois de komunikasaun intensivu uitoan ho ha'u-nia counterpart iha Austrália, aseita malu katak ita bele hahú fila fali prosesu negosiasaun tékniku nian, ke kobre asuntus ba estabelese PMC, Petroleum Mining Code, PSCs, Product Sharing Contract, ho rejime taxas ka fiscal regime nian. Ida-ne'e foin daudauk hahú tiha ona, ita-nia ekipa hahú iha Timor-Leste, iha outubru ne'e, i depois de ida-ne'e, semana kotuk, iha kinta, sesta ne'e, husik sai rasik, hamutuk ho Osaka Gas ninia reprezentante sira ho Timor Gas sira mai hasoru malu fali ho estadu rua, Timor-Leste ho Austrália, hodi ko'alia kona-ba prosesu ba oin nian, liuliu atu estabelese rejime de investability. Investability ka rejime hanesan mak atu bele kompañia sira husi tranzisaun husi rejime sira anteriór nian, husi PSCs rua, retention lease rua ne'e, ninia atributu sira importante sira ne'ebé maka liga ho fiskál nian, kompañia sira husu hela para bele ka lae, governu rua liuhusi entidade sira atu bele husik hela ou relaksa hela parte balu hodi bele permite sira halo investimentu ba Greater Sunrise ne'e ho Timor LNG ne'e. Entaun, ida-ne'e maka ekipa negosia hela, foin sesta ne'e termina, i iha dezembru sei iha enkontru fila fali. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru atribui podér tomak ba Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, atu asina memorandu entendimentu ida ho Governu Singapura ba kooperasaun iha ámbitu edukasaun, liuliu iha formasaun ba profesór sira. Aderto Ximenes, GMN.